l'enfer. Et j'ai connu l'enfer intérieur de l'homme, la géante cité d'éternel désespoir qui lève, dans un jour sans aurore et sans soir, son amoncellement de terrasses, que somme une mitre de tours, rouge sous le ciel noir. L'inébranlable bloc dont la fatale assise, ainsi qu'une forêt prodigieuse, étreint le roc fondamental du monde souterrain, et les remparts de flammes, où la flamme s'attise, des 9 fleuves cerclant son triple orbe d'airain. Et c'est une fournaise écarlate qu'embrase d'éclats de pourpre vive et de lueur de sang, le flamboiement figé des palais, roidissant, leurs murs de métal fauve ruissellent et s'écrasent, le bronze en fusion dans l'or incandescent. Là, parmi les mobiles et muettes incendies, dans une salle ardente aux horribles piliers, réverbérant en arcs éblouissants liés, à des plafonds de braise où l'éclair irradie, sur des dalles de feu leurs feux multipliés. Le maître ténébreux que son supplice sacre de l'hostile splendeur des diamants royaux, sur son trône que garde un peuple de féaux, brûle, torche immortelle, ainsi qu'un simulacre de chair incorruptible et de vivants joyaux. La majesté de ses regards verse l'insulte à la foule prostrée monstrueusement, fourmillante aux parois du morne monument, où sa gloire maudite, en ligne dure, sculpte la triomphale horreur de son rayonnement. Le diadème igné ceint son front, sous la chape de nitre bouillonnant, un silice lépreux, enduit de poids liquides et d'éther sulfureux, l'enveloppe, et jamais une plainte n'échappe à l'impassible foi du divin malheureux. L'impérial manteau de douleur qui le drape, empli de plomb fondu, s'incruste sur ses reins, mais c'est au pur métal des contours souverains que le lent balancier de l'éternité frappe la beauté de sa face et de ses traits sereins. Devant la colossale et flambante effigie, comme une lave où des remous font ondoyer les fulgurations de son secret foyer, une silencieuse et lumineuse orgie s'éploie nappe chaude aux pieds du foudroyé. Sous les voûtes au loin miroitantes, forgées d'acier vermeil, mêlant en un luxe d'émaux des mufles d'hommes à des visages d'animaux, frondaisons somptueuses aux grappes égorgées, la vigne du massacre étend ses lourds rameaux. Pendant que, submergeant les remparts et les crêtes, la multitude qui s'écroule par monceaux bat, comme l'agonie au profond soubresaut de quelques bêtes dont les millions de têtes crèveraient un filet de piliers et d'arceaux. La tempête du naphte emplit les avenues, de ses flamèches d'or criblent les toits squameux, condense son averse en ruisseaux écumeux, et grésille, inondant des peuples aux chairs nues, d'une pluie inquiète et qui souffre comme eux. Et l'immense nuit aux clartés de phosphore, dont l'orbe illuminé s'étoile en débordant, sphère sans orient comme sans occident, semble d'un empire inaltérable, enclore la cité de fer rouge et de basalte ardent,